Tuğaş. Sizler jaktan suuqa bari estip, sizlerge kattı kaygıp köngül aytkım keledi. Könü olu de kıyın närse. Bul öz kolumen işine çıkan tırlanımdı kara jerge salıp betine toprak jakkandan da jaman dünye jok. Barımızdın basımızdan ötken dünye, onun varlığı her günde de o bir jürekten ketpeytin jara bolıp kalatın. Оған кәмір сенемін. Бірақ та болған іске бола тәберік болыңыздар. Енді өлгенің артын ешкім өлмейді оған. Бәрімізді көзіміз жетіп отыр. Енді қолыңыздан келгенше ол балаға Құраннан басқа іштеменің керегі жоқ. Басқаның барлығы енді Алланың қолында. Қыздың енді жатқан жер жай топырақ торқа болып, тар көрлі кең қараң көл жарық болып, Алланың рахмет.